ХӀанз е дӀадодаш дола шу укх деношка дӀадоалаш ма дий ер. Бакъдар аьлча, вай къаман атта шу хиннадац ер. ХӀана аьлча хӀара фусаме хӀама бац аьнна, бала болаш, халахетар долаш, из хинналга ховш да вайна. Дала ше е хьадоагӀаш дола керда шу, из халахетар хӀаранена хинна, из дӀадаргдолаш, Везача вай хьакхеллача АллахӀо диканца бекхам баь, дег гӀозале йолаш, ираз аьттув йолаш хьадоагӀаргхилда вайна из керда шу. Иштта цӀаькха да чубехка боахкаш бола вай нах, 40 саг гаргга бехк боацаш чубехка боахкаш, уж а шоай цӀенах кхетам, е керда шу дӀадолалуш а хьалхарча дийнахьа. Из а ловр сона. ХӀана аьлча, моллагӀа шийна тӀа, ший цӀен юкъе цхьа бала кхаьчача мара сага хац из мел Ӏаткъаш да. Цудухьа вайна хӀара фусаме бала хургбоацаш тӀехьа тӀайоагӀача хана, дег гӀозале мара, цхьаннена ираз халахетар вайга массанега кхоачаш, ираз долаш декъала хилда вайна хьадоагӀаш дола 2020-гӀа дола шу.